ទាំងអស់គ្នាបាទលោកគ្រូសូមបង្ហាញរឿងដែលយើងត្រូវធ្វើជាមួយគ្នាបន្តិចថ្ងៃនេះបាទការពីម្សិលមិញកន្លែងយើងមានបញ្ហាគឺយើងមិនអាចដាក់រូបថតចូលមកក្នុងនេះបានមែនទេក្នុងបំណងដែលយើងចង់ print list មកឲ្យវាមានរូបថតបាទដូចគ្នាយើងថាដូចបញ្ជីឈ្មោះបោះឆ្នោតអញ្ចឹងឲ្យវាមានរូបថតនៅក្នុងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងដើម្បីដាក់អាហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនហ្នឹងថានៅក្នុងdata set របស់បងប្អូនបងប្អូនតែមាន field ឈ្មោះ photo មែនទេបាទតោះឲ្យសុំបើក data set របស់បងប្អូនថាពីម្សិលមិញមកបងប្អូនឈ្មោះគេ DS employee មែនទេសុំបើកតែមិញមកនេះបាទបើក data set ឈ្មោះថា DS employee វិញតិចមកហើយបងប្អូនមើលក្នុង data table ការពីម្សិលមិញបងប្អូន add photo ចូលនៅចូលហើយមែនទេបាទ add វិញមកបាទ add វិញបាទដាក់ឲ្យចោលមកគាត់ដាក់មកចោលបើលុយដែរដាក់ពេលវាដឹងថាវាមានប្រមាណ feel លុយខ្ជិលម្លងប៉ុន្តែអត់អញ្ចឹងបាទនោះមាន8ដែរលុយ8បាក់រាប់ទេប៉ុន្តែណាតែប៉ុណ្្នឹងឯងបងប្អូនចង់ដកបងប្អូនគិតថាតែដក feel មួយណាអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវម្លងបាទអញ្ចឹងសូមដាក់វាគ្រប់របស់វាមកធម្មតាមានឲ្យមិនប្រើអត់ខុសទេគេលុយពេលណាមកយើងត្រូវការប្រើយើងក៏ដាក់វាមកបាទសូម add address បាទ EMP ID ហើយនឹង ADD និង EMP photo សូម add វិញមកបាទ add វាខាងក្រោមបងប្អូនកាត់ឡើងទៅលើទៅចុចនៅខាងក្រោមអាណាដែលបងប្អូនចង់ឲ្យវានៅខាងលើហ្នឹងទៅហើយខាងហ្នឹងវានៅលើហ្នឹងហ៎អូខេបានអរគ្នាទាំងអស់10រាប់ឲ្យគ្រប់10បងប្អូនហើយបងមើលថាតើតាមលំដាប់ទីមើលគ្រូអត់ដើម្បីយើងទៀងគ្នាក្នុង data review របស់យើងបាទបាទទៀងសិនទៅកុំឲ្យខុសព្រោះថ្ងៃនេះយើងត្រូវធ្វើ report 2អូខេហើយណាโอเคអញ្ចឹងឥឡូវបងប្អូនបានបន្ថែម feel 2ទៀតចូលទៅក្នុង data table ឈ្មោះថា employee បាទគឺ add ហើយនឹង photo សូមបងប្អូនមក report បងប្អូនដែលឈ្មោះថា opt emp list បាទ opt emp list បាទអត្តាចាំផ្ទះចាំ copy យកទៅតែម្ដងណាព្រោះអញ្ចឹងហើយអ្ហា copy ហើយបានអីបាទលោកគ្រូសូមដាក់មកលោកគ្រូឲ្យដូចដើមរបស់បងប្អូនវិញបាទអមែនមែនទេបាទលោកគ្រូគាត់គូវិញទៅសាលោកគ្រូកែបាទលោកគ្រូតេស្តមុនបងប្អូននោះអញ្ចឹងលោកគ្រូនិយាយគេថេតេបលបាទលោកគ្រូគាត់អស់វាមកដាក់តាមទីតាំងដែលលោកគ្រូចង់បានឡើងបាទវិញលេងលូត data សោះហើយហើយយើងមានហើយភាសាវាអត់លូតអីទេបាទអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនមានហើយក៏បងប្អូនទុកដដែលទៅឧទាហរណ៍ថាបលគ្រូមិនអញ្ចឹងមែនទេ ID ធំជ្រុលបាទ ID namegender បាទ insert column to the right dob post salary បាទអត្រន់បាទចុងក្រោយលោកគ្រូប្រើផូតូតែម្ដងទៅបាទលោកគ្រូបង្ហាញប៉ុណ្ណឹងចុងក្រោយផូតូដាក់ផូតូក៏ប៉ុន្តែសំខាន់ data set លោកគ្រូនេះវាឈ្មោះអីបាទព្រោះមិញលោកគ្រូលោកចាប់បានហ្នឹងមិញបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសុំដាក់ឈ្មោះវាវិញសិនឈ្មោះគេ DT
đi ế đại ơi đại ơi bỏ câu đi là mấy cái employee bà ds employee gì đây ta so hiện giờ cái dt employee employee bà ok mà thân mặc đam bay ơi bia chiếc nè ca ngày muốn là cụ pra chứ muốn đi cái này lý năng lại tóc này là cụ nè ngày muốn lý hả lúc tới tụi ọc vào đó rồi mới sao mong add data set đi ai ghế im phí lì thế và data employee ok màu bao nhiêu và bao mơ photo photo mấy bao ông mà đạn mày nè chiếc bao bao ông mà đạn chiếc bao thử lúc bị chào ấy là bê lấy đó mày khó là hàng lứa khó hàng có ba này bao rồi thích hay bao lúc bị chào tới và bắt lọt năng ạ mà thay vì lên trên nhà này đúng không lúc ba này lúc ấy cuộc lại nó bao trong bằng hai cái gì bằng hai lúc thoát bà ôn cho bà hai đồ thoát trên tóc cái châu hông thu bọc mùi lưu thu bọc hay cái này email thu bọc email ok hay ông email nữa mà đã không nằm không mưa đi ông email mà đã không lọt nằm bà tranh màu này anh ấy gọi gì chứ mua bao viết mày khó lên chứ mua ấy chứ mua cái gọi khó lên bà ba này là nghĩa bao giờ cái này FA nhỉ mà bây giờ phán phán sân ta ta bẩm lại được bao nhiêu vô bị nè châu hông đi châu lắm bà chanh mà ấy bao mấy cái này phía là gì phía đi ẻ đi ẻ bao bóng cái mấy nhọn bà đi ẻ bao bên phía được là mình phía bắn năng mày này bao ông trong bằng hai cái photo chứ bao ông đặt bài kia photo ấy ní bao giờ này feel ấy. Hộp auto cái feel mà đặt là năng đó. Hai ni photo, đặt back cái gì? Đi làm mà lừa ấy. Làm mà ọt. Làm cái nè. Mà bên mình data set đúng không? Hả? Chè bơ sân chỉ bao ôn của bá bao ôn mưa lục hú lục đi trao một giá tiền bao ôn mưa nhé bà lục hú lục đi trao mà lục bắt em nhé lục hú bắt chân lục hú cho đi phát đẹp ta lục hú lục à anh đi trao là bơ sân chỉ bao ôn chưa lục trao là ở tới chẳng phê để bao ôn cua cái làng vĩnh bây giờ ông cứu thay bò mà vĩnh vì cho anh bò rơi hết cho anh bò rơi hết cho lại chúng ta thấy ghế ds emp list và employee anh đi auto tự mà hai và chiếc là cũng còn tại add tên này cho vi tế id name gender DOB bạn ơi ông bro bạn nè DOB post bà salary bà là cuối xong em mặc lắm tiết photo thuần nam thành chắc mày nè ta đưa xa cái lại nít bồng nói với trong hai photo photo cho nhiều từ lúc biết photo đang treo là lúc bắt nữa hay còn nói là photo lúc biển thông mày nè bờ thông trong bờ lọc ông vẫn đang bờ hai mắt thấy đẹp nè chứ nè chẳng thưa mày ông bị ở biển thông đi tới bà ta ông mình khi cũng bị bắt đấy về là ông bị thông mà lưu thông nam mày nè ao thông dân chọc là gu mình khó lên bà ta tiếp viên đang tâu với nhà lời chiến là cụ thật cả ông thì mày cho thật là ngọt bà email không ai ghế thu bò chiến là cụ ông anh ấy email bà ông email châu chiến phải phải ông email châu luôn đang máu ạ chiến lại phản sân ông vô cái ghế fill ds employee list bà cụ vô phốt
photo. Ok mà nè. Bạn có kênh không? Không vay sao? Vay tới bạn trên nè. Tại sao nè? Dầm thằng ấy bùm mực khai bùm khơi thông chung. Bà. Ok. Bà mơ cái lệnh select image source. Ta image ông mà bị nà. Mô bị đạt. The best. Chưa bà thử cho đạt. The best. Bà. Ta đây là bài con bao nhiêu phim mùi nà nè EMP kì bao đưa thế sân này đưa lại đây là bài sân này của thà ta được phong phong cho chương trình lại nà mau còn toàn on chưa bị đẹp đây là bài ta đây là bài con phim mùi nà từ phía chúng ta EMP photo photo hai rupee phim bao con chưa hết đây bao trong phải có ba này là của phải chế bệnh bà những chữ email email bao thêm hết mà bắt đấy bạn nhà hàng vừa rủ bọn dân tới bay người đi ở đây nè mẹ đi con mẹ ủa bọn ông original cứ bìa phi mẹ nè ta bìa bọn xe cho không thấy bó khai chị ấy vậy bay người đi bắt đây nè chứ bị bắt bong thì đá mà đây chứ là cứ cho chê bay chọc ok đó nè bà bờ ok hai bọn cho không sai mới là cùng tay cái này mà ok nè còn rồi hai cho không sai tay như các bạn sai về hỏi thì sai à sai thì miền original sai bờ bao nhiêu original size bên thay nhà mày, rupee bao nhiêu đẹp ná, mà mới tổng mua bên đó à, trên là của mình prà, nó là của gì trong là của prà fit to size bên thay bờ block là của bờ bắn nắng, cứ bờ hai tay bắn, bắn nắng ấy, bờ bao nhiêu fit to proportion original bên thay vì ở pin mập lọt nắng ấy, thì nó sẽ là hàng hàng, bà vì ở pin nhà ha, ở thật buồn đúng không, còn tay mới hôm nay đây, còn pin nhận mới ná, giờ tay còn tay clip mới cua còn nhiều, clip bên thay mày. Bởi sinh như hủ bằng hai lần á dưới là lần á toàn nè trên là cụ trên là prapi đi bà fit to proportional bà là phía rồi ở bia bà hay năng fit to thu xài lấy dụ vô fit to thu xài hay ok mà ở trong tâm một tiết đi border dù border bên đi thân đấy bà đã phò bên phong đâm bay giờ đúng không phải ọp bà phò một nét là hết đấy mình khó hay nè bà ok hay này bờ bao ban thưa trâm trai chân cái này chúng ta chỉ icon bằng đằng à bờ sân chia chân ngục khoai mà giờ ăn này chân nhàng ăn cầm lá sấp hè nó cần nhất chân nhé chân ngục mini nhỉ bán nó mini tao bách nhỉ bờ chân ngục icon bằng đằng bao ran tới phía rồi để bao đá từ miền ta bờ chân ngục khoai mà giờ ăn này này đấy đúng hình đấy à ta là mấy sẽ phải phần đất à chế biến tỏ tới mà cái lẽ gì là hỏi cầm ao của bà ôn thư nhỉ bờ ôn thôi mà đá cứ là so nó đạn nó thằng lơ ấy chiếc ảnh này là cũng mạnh vậy tôi bảo người hôm nay cho tôi nói gì à la nhọt chiếc một ôn trong đấu con cái pro team đón đòn mùi tơ và cái này là anh kia năng ôn trong ban ấy con cái năng tư bảo ôn trong ban center cho center tư và ôn trong ban cái này nát con vô cái này năng tư chỉ sức bọc ôn và cài hai đứa từ nế toàn thiên toàn thơ hai và cái nó là hai đi thân tế bà
Mấy sư phê, phân hát trình nữ. Hả? Bà ôn màu khẳng cao mình xua mất phê các bài gì xin tử. Hay tụi họ khen mùi tiết tệ tơ là cài pro và thi vi ở trên tờ tam đúng con trong bán con đắng em này nhưng ai cài luôn đi có bán nhưng xe cột nó có bàn và anh ấy still chân ở năm hai ngày anh ấy cứ chân đúng không chân chụp con của rê của anh em và đó như hiểm tam với khách đấy và con hay hai này hai nè xong pha ôn mà to mới ra khiên pha ôn đang tháp bây giờ pha ôn bằng rí chạc ráo mà à lưới con rí tan này mày nè chắc tôi chạc rõ mưu bắt đây chắc à lưới con chỉ là bê ta con chỉ phát sở nhà pha ôn ta pha ôn lúc chào là tốt tẩy à tốt với tẩy tính bình bán tính bán á bà lúc lúc chào bà ba đứa con bàn cô hoặc là anh kia khơi chứ nè bà đặt đi về phòng bà bồn thòng đá là cú pra tách bọc cù bình bà phôn pra mấy có bà này sự bà phôn cái thằng mùi nang nghĩa giờ mùi mùi nang à bà à lấy bồn non bà phôn cứ chọn ai bằng hai rút mày nè xong tóc như là lobster employee bà phôn tách bà hai châu bà tông prim bà phôn bình trong bà cái ai cục nó thằng bốc ấy mình khâu gì biết bà châu bà tông print bà dương vinh bà thằng óc thêm mờ tiêm mới là gùn tịnh phía tiêm mới bao nhiêu ghê ID tiêm pi bao nhiêu ấy nam tiêm bay cái ấy gender tiêm bua này ghê điều bì chiếc là sam mấy nơi tiêm nút là gùn ban format với hai nữa format hai chiếc ấy được gọi là thay cái mình đẹp đẹp thàm chén gu mạnh của bạn xe à càng cao như thế đấy nè bạn chén gu lục chảo của cana ta xe chuyển pe ở vậy là chỉ bay nhà cháu cứ tưởng ở kia ở pe là do bọn của tôi mới lộ ngay có mình về bà chén này là gu mạnh đại đang thế thế xe đi màn về xe thì bay dot well value bà o sell the pram dot value xong đó khi mưa sân bà ắt không hay thế à nắng tôi khi đấy bà pin muối đo bùn bùn bà on mưa post salary salary của ai vậy decimal bà dùng chữ format bà anh ấy cứ say than anh ấy address anh ấy dead time tại photo bà on mưa tịch là của ai chị ấy chịp bài phong nó chạm thế rồi phía phong bây giờ sẽ cho nông đại tập bài chị ấy chịp bài chiếc rút phiên tập chúng ta chia chịp bài còn toán tao được còn toàn chiếc to khi sẵn kết mưa nát lại nà đại bị chìa string học dịch string tới lại nà chỉ cả bài chat ở chỉ cả bài chat lại nà đại bị chìa lấy tạm bây dương format trên chi đồ la nút bảo nói với chị đại sĩ decimal bà hai đường photo của phong ao chia ao chịp bài hai phong mưa lại thằng cào nè ta phong an và mang lầm bốn pram mẹ nó mau bị bong lôi mò bà phone mới sôn họ đã tin mạng tin bùn buồn đấy tam đã bọt bà người ta tam đã cho phốt cái nắp ông đã không tam đã biết rằng mày
okay, rup phiep sam khan ke mae ne rup phiep ba khau fill ta vi mao nang ot vi ot ot kho ot khau hai ba chem an lu da tam lom dap bos vi ba ni da to khieng sam min srap ta ni ko ba on tieng mae da ro sam ai nai tabat nang ko ba khieng tieng mae ni te tha ta ba on 0 1 2 3 4 5 6 19 ot ko ba on tieng mae pa nang ba na hai sam khan phot ke mae ni បាទនេះតែសំខាន់គឺកន្លែងទីជីបាយពីតំមួយណាក៏បានហើយណាបាយទៅម៉ោហ្នឹងមានតែនិយាយគេទៅចង់អស់ម៉ោហើយហ្នឹងអត់បញ្ហាអា decimal ណា decimal គឺ currency currency យើងឲ្យ decimal ដោយសារយើង format វានៅលើ report ឲ្យជា currencyโอเคบ้านอ๋อគ្នាบ้านហើយលោកគ្រូចង់ណែនាំបងប្អូនបន្តិចលើ report បងចាំថាបើវាជា report ញ៉ាំអំពីរបាយការណ៍អីមួយអញ្ចឹងបងគួរមាន label មួយឬក៏តិចបោកមានអ្នកនេះមករបាយការណ៍អីគេអញ្ចឹងទៅរបាយការណ៍ប្រាក់ខែប្រចាំខែប៉ុន្មានបងតោះណាកុំមកទៅអញ្ចឹងកាលណាបងមកទៅអញ្ចឹងមិនដឹងថានឹងជាស្អីទេតោះណាត់បើវាជាបញ្ជីរាយឈ្មោះក៏បងគួរដាក់ដែរតោះណាត់អញ្ចឹងខ្ញុំចិត្តបោកឯងលោកសុំមិននិយាយទេសុំបងដាក់ខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងសុំតអស់គ្នាមើលបាទអផាកាឯងចាំមកផ្លែសិនអញ្ចឹងគូរ៉ាន់បងប្អូនបើ error មុនបាទមានកែផ្សេងទេអត់ទេបាទលោកគូកែត្រង់ថាកន្លែងដាក់ data ថៃថៃអត់ទៅនិយាយវិញទៅជាបាយទៅប៉ុណ្ណឹងបាទមកសុំអញយើងអស់វាមកដាក់យើងអត់គិតទៅបាយឲ្យវាហើយរូបបងប្អូនបងប្អូនមើលទៅថាបើបងប្អូនគូវាធំវាច្បាស់ចេញធំហើយបើបងប្អូនគូតូចបងប្អូនច្បាស់ចេញតូចហើយបាទតើអរគេសាករបងនេះទៅថាតើគេអរគេបង្ហាញរូបមកអត់បាទសូមសាករបងនេះទៅតោប្រជិះបាទយក add new item ណាមិន add window form ទេគឺ new item សូមស្ដាប់ឲ្យមែនតើបាទសោកចិត្តយឺតប្រសើរជាងខុសដែលខុសដោយសារការមិនស្ដាប់បំណងដែលលោកគ្រូ add new item គឺលោកគ្រូចង់បង្កើត data set ថ្មីមួយទៀតព្រោះអីយើងមាន data set មួយមែនទេឈ្មោះថា DS employee employee បើយើងប្រើអានឹងតាក៏បានដែរព្រោះក្នុង data set មួយអាចមាន data table ជាច្រើនក៏ប៉ុន្តែគុណវិបត្តិមានមួយបើសិនជា data set មិននឹងបាត់បង់វាទៅទាំងអស់
អញ្ចឹងយកល្អយើងបកកើតរៀនមួយមួយទៅតាមរឿងរបស់វាអញ្ចឹងបងប្អូនយក data មើលច្បាស់ណាហើយយក data set នេះយើងនិយាយអំពីអីពី cell cell ឬ cell មួយមួយឬក៏របាយការណ៍ cell សរុបបានថាលោកគ្រូចុះទិញនេះជាប្រកបរបស់លោកគ្រូមែនទេបាទអញ្ចឹងគាត់ថា DS customer ចុះបាទព្រោះជាប្រកបសម្រាប់ណាគេ customer ឬក៏ DS in invoice ដែរបាទ DS in invoice ព្រោះជា data set សម្រាប់បង្កើត in invoice យកវា invoice ហ៎ invoice យ៉ាងម៉េចបានថាអ្វីបងប្អូនចូលទិញហូបបាយប្រកបអាមួយរបាយការណ៍ឧទាហរណ៍អាផាជាបុគ្គលិកផ្នែក sales ក្នុងក្រុមហ៊ុន Balgo លោកយកនៅថាតាអាផានឹងលក់បានអ្នកខ្លះក្នុងខែហ្នឹងអាមួយជារបាយការណ៍មួយជា in invoice ខុសគ្នាអត់យកអត់យកពីនឹងអត់ invoice បានថាពេលបងប្អូនចូលទិញបើបានអាហ្នឹងគេហៅថា in invoice មួយទៀតបងប្អូនជាបុគ្គលិកក្នុងក្រុមហ៊ុនផ្នែកលក់ហើយលោកគ្រូជាប្រធានបុគ្គលិកឧទាហរណ៍លោកយកថាតាបងប្អូនក្នុងមួយខែហ្នឹងបងប្អូនលក់បានប្រមាណវាឡើយជា invoice អាហ្នឹងគេហៅថារបាយការណ៍អញ្ចឹង DS invoice គឺសម្រាប់បង្កើត in invoiceโอเคโอเคมั้ยแอดจบมั้ยบ่าเรียกรู้ชื่อท่าบ่าวๆพยายามสดับมันประบายอึ้งเชิงบ่าวบ้านได้ตาเซตใหม่มื้อนี้ล่ะชื่อว่า DS in invoice อึ้งเชิงบ่าวนั้นบ่าวถือให้เธอบังกัด data table ยังทําไม data table right click บ่า add data table ตาនៅលើ invoice បង្ហាញអ្វីខ្លះID ទំនេញយើងកុំអាចគិតផ្នែក master គិត detail សិន ID ទំនេញឈ្មោះទំនេញបរិមាណទិញតម្លៃក្នុងមួយឯកឯកតាតម្លៃសរុបសម្រាប់ទំនេញមួយហ៎អញ្ចឹង5អត់អញ្ចឹងនៅក្នុង detail បងអូនមានតែ5ទេបើបងអូនមិនជឿបងអូនចាំចូលទិញទំនេញក្នុងហាងមកបើមិនឃើញ5ហាងខ្លះអាចដាក់ឈ្មោះទំនេញទេដាក់លេខកូដហាងខ្លះដាក់លេខកូដតែដាក់ឈ្មោះទេលោកគ្រូក៏ថាបាក់បែបហ្នឹងតែមួយបាទលោកគ្រូក៏ថាបែបហ្នឹងគាត់អាចទាំងពីរព្រោះដូចឧទាហរណ៍ដូចទឹកផុតវីតាលអញ្ចឹងអាដបពុះក៏វីតាលដបធំក៏វីតាលអាដបម៉ាលីកឡាក៏វីតាលអញ្ចឹងលោកគ្រូតម្រូវបងដាក់ទាំងពីរដើម្បីអ្នកប្រាប់ថាគេដឹងថាអូលេខកូដហ្នឹងគឺទំនិញមួយនេះបាទដើម្បីគាត់ដឹងដែរបើគាត់មិនចេះបញ្ហាតែគាត់ចេះគាត់មិនអីទំនិញខុសមកគាត់មែនអត់បាទអញ្ចឹងការរស់គឺជាការបោកប្រាស់ណាអញ្ចឹងអាចដាក់ DT គេ DT in invoice បាទ right គឺ add មក add គេ add column អញ្ចឹង pro គេ pro ID pro name qty price ហើយនឹង amount បាទយើងបង្កើតបាន data table មួយនៅក្នុង data set ឈ្មោះថា invoice ដែលឈ្មោះថា DT invoice ដូចគ្នាដែល data table របស់យើងនេះមាន5 field បាទបងមានចាប់អារម្មណ៍ទេដល់ពេលមកដល់ invoice លែងតាក់ទងជាមួយនឹង actual server សោះចាំបាច់តាក់ទងទៅអីទៀតពោលវាមានលើ interface អស់ហើយណាគាត់អានបោះទៅឲ្យ report ណាគេបងអានចេញមកពីក្នុង server ហើយ report បងមាន report server ណាគឺ local report ចាំអត់ទៅកើតតែមួយ Azure server ទេហើយអរគ្នាបញ្ហានេះបាទមិនបាន10នាទីចប់ឡើយតោះដាក់ឲ្យបងគូ report បងទៅកាត់ data set មែនទេវាបញ្ហាទេគាត់ទៅធ្វើនេះហើយទៅធ្វើមុខដដែលឥឡូវធ្វើផ្ទះរៀបបញ្ជាក់មុនមកដាក់ស្វាឬដាក់ស្វារៀបបញ្ជាក់ទៀតណាសួរមើលគេដាក់ស្វាបានរៀបបញ្ជាក់មែនទេដើម្បីអីដើម្បីវាយចោលអញ្ចឹងបងប្អូនបង្កើត table ហើយបងប្អូនគូ data set អញ្ចឹងបងប្អូនទៅធ្វើឲ្យនោះហើយសិនហើយបានធ្វើ data set គឺ data set ហើយបងប្អូនត្រឡប់ទៅវិញមានមិនស្មើបងប្អូនរៀបម្ចាស់ហើយបានដាក់ទ្វារឃើញប្រឡោះបាយចោលបានរៀបភាសាទៀតអូខេហើយណាអូខេចាប់ដើម add គេ add report អញ្ចឹងយើងញួយគេដែរ new item បាទទៅយក data set ទៅ reporting បាទយក report ត
ta bao đại chmu ấy đúng là tha OPT invoice OPT in invoice của report này cứ chia invoice bà xong người ta đại chmu hỏi trầm trớ của tần tài tiến bao đại chmu khó bao đang ai sẽ trả lương đấy error cắt lao thằng ọ mười hôm nay tới và ok ẹt chồn bao ba report ạ thôi mà đá đấy bởi cầm hôn dương chú mô ấy vì thấy tay tăng có mày đấy bà còn tay chê à report đấy là cũng chưa trong chưa đặt tiếp ra icon viên bà cũng bị sát pin thôi mà đá đấy bờ sân chỉ việc đặt thì đặt tăng o cũng stong stong đá có bàn tay họ đang thay invoice tụi muối nè bàn này nè thôi mày chắc là đúng rồi thời gian đang ngọt à lấy dương ngọc phong là thay effort tiếng tăng o thằng cho của thay dương kim sân pin đá nè chẳng là bị bọn tôi chạy sáng bọn phòng mạng tay thầm mấy ở rụng bọn bọn tôi tới bọn miễn bãi bọn bình rụng bọn thầm bác em cũng tìm mai mùi bọn bì rồi mất tìm mai là mùi cây sắp hiểu rồi và chẳng nói là ok complex rừng format report bọn và rừng tùm hôn report bọn là hào tư và cô dựa A A4 nâng ai và bọn dựa A ở dựa tới sự bọn và cô format head body mount tay xin cho bà ông có piêu khác nó chưa mày cù thế cù nó vây chay nó lâu rồi hỏi nè report này cứ chỉ master report tao mình lấy cái bát đấy ta lấy cái bát cái đại là nè người lơ report nè lấy cái bát cho tôi tên là tên nè mày nè kia mày đạn khom đi thì cái đại là tên nè chúng ta đã tới của mình kho lấy cù tịch bọc mới mất bà con nào bà đấy bà cù tịch bọc mới mất ông đã tới của mình kho thế có giúp bạn tôi đang à đây cái bạn ạ thật bà là cú con cái phong với tí ông đã tới giờ bà phong có bạn tam cú bà là cú con đâu phong lên tí đọc tốt bán bà à, là như viên trong cả đá tốt thế thế thôi mà đá bao vị trí master viên trời cả ấy parameter ok nhìn chứa nằm bây bằng thay parameter bằng thứ mấy nếu khả năng report data bằng như ấy kì nè parameter như ấy kì à đã thăm mấy tôi đã tha I and V I hai tỷ ban ở bà tha invoice ID rồi invoice nam number nha invoice và invoice nam number chứng tha hai ba này tôi bảo ọc trà ban được ọt mà thật chẳng nói mình tập bia ban thứ có ọt toàn ban áp hát nó này nữa ok là cú phép bóng hiện tích nè ở đó nè bờ bóng cái tập con anh vì là sao vía bà cho là ạ hãy chăm phương hả nè bà nó không vinh nào à nó không ăn vinh bà nè phà nơi lơi invoice mấy này cái tiết miền thay khai lưu ọt miền là lơ invoice xh thì mình thay khai luôn mình thằng máu hết rồi thật tinh máu nè p nè rồi ta thay khai luôn đã ở tận à apa ban ở sân ban phạt mày theo mới nữa thế ban được ban đấy đi ban rồi à mua là gì đẹp đi đẹp ta bọt khơi cho không view
ai ơi vi ét tách bóng mới sân à mồ nít lên report ันเอาอัมมาเป็นนานที่นี่อภาอันเอานี่ต้องออกนี่เห็นมือละกูดีได้ละกูในจำปอนเพื่อปอนมือมวยบุปอนบานตัวเรียนในซีเคซีซีไปให้มันจังดีบ่าเช่นมันท่าต้องออกนี่ตุ่มล้อปลาพเนจปอนนั้นเอาหลุดวิ่งเตะสู้ท่าทำไมเพื่อนคนไอ้หลวีอาสาลดดามคนไอ้บ่าทำไมมือมาดองหายจะมาบ้านเชิญติดอาพ้าไอ้สาวพี่เนยไอ้สาวพี่เนยให้ได้ไอ้อาสาลดสลายให้ไอ้ยืนให้กู้ซ้ำตรงคอมพิวเตอร์ไอ้ทีสไปเถอะไอ้บังคับบ่ายตัวยืดบัตรไอ้คนตัวนี้จะมาท้าวิจิตรนิ่งกับตาได้จมูกอย่ายืนนั่งอยู่ยืดตามปัดไปอย่างฮันตามอ๊อบไปพนักยืนที่มือมีมันโยกไปฟาดกูซูมเต้เอามือมันตัวไปตุยเป้นะตุยเป้เธอปอนเมื่อตอนมวยตีปีได้ยืมให้ไม้กับปอนนั่นเองใช่ไหมปะหำสวนลดผลักปะหำสวนลดผลักดอกเป็นลดตีปีดอกที่ตะบัดยื้อไหลบัดได้มาไปเนาะบ่าโอเคเอาชิ้นของปอนนี่เชียงบานมวยปอนนั่งท่านเลยอินโวยตระมินไงไงแข่เชียงอินโวยไอ้ที่หลุดมาจากไอ้มาจากไอ้เรียงไอ้บัดปนันยาแตงบองมาไงจะออฟฟิเชียลมั้งบ้านได้ประมาณปนันบ้านไหนบ่าเชียงนั่นเลยนี่คือบ้านไหนเนี่ยบ้านอินโวยบ้านไหนลูกผมไม่ได้ทำ invoice number ดิก่อนที่จะเล่นก็ต้องเล่น in เล่น invoice เลยก่อนแต่บทไงค่ายตัวดักเบิร์มเชียงกับดังไอ้ดิเชียงแล้วกูติดบอกมวยเตี๋ยบ่ากูติดบอกมวยเตี๋ยติดบอกนี่กูจะหังกล้ามโลโก้ได้ไหมน้องบ่าแล้วทำไมดักกาปะได้แชทไหมนะบ่าบอกว่าโต้ไปลูกผมมันจะใส่ทำนังเต้แล้วกูสมรายติดเหลือวิ่งให้โจงโปรที่สุดใส่ได้เลยคงติดบ่าไกลแนมไม่รู้จะทำไอ้กินนี่สมโตวายุจะทำไหมกาอะไรเก๋กาปะริแชดจะใส่แชดเข้านะจอยืนช่อดาสะเอดาสะเอนังเต้าบ่ากาปะริแชดจ้ะกาปะริแชดบ่าวดาทักกาปะริแชดบ่าเบอร์วิชกาปะริแชดเชื่อมวิถีเมียบอสไนค์ไปนั่งไงติงไทนาไทนาชนามน้ำเมาปนปนมันพวกกาติงถิ่นเมาห้องถิ่นเมาพวกเปครับปนถึงจะไก่บ้านปนครับปนก็เจ๊ฟาสมันย้อมอ่ะยังติงไหมเนี่ยบ่าเชื่อมหลักกู้ติงบอกมวยเตี๋ยบ่าหลักกู้สมันกู้ให้ต้องเอาคนนี้กู้ติงบอกจราหนังคนอย่าเรื่องก็เอาฟองไว้นั่งบ่าก็ปีเดี๋ยวมองเลื่อนกาไปใช้อัดแวนเนี่ยอัดแวนกูมีตังไงแค่นำบ่าอภัยบันติบอกไว้หนึ่งบ่ากาไปใช้บ่าอินเวนเทสติบอลนะต่อเพิ่มมือสติบอลต่อโอเคฮะไหนอะพะโอเคจังทีนี้ถ้ากายกินมันจะได้เนี่ยปลาทำไมเธอมันจะได้บ่าบ่าวิธีการปลาทำไมเธอจังปองเธอมันจะได้แอดปลาทำไมเธอมันจะได้ได้ช่วยเกย์จังบ่าด่าทายเกย์ invoice debtor I N V debt อะพะไอ้บ้านนี่ไหนอาพาลูกูเซบันลูกูซาสู้ไอ้ยังจ้องไอ้เช่าลูกูกันนะเบอร์ไอ้เหมือนเช่าลูกูตั้งแต่ตอนนี้ไอ้เธอยุลนั่งให้ได้ลูกูยิ่งทักกระตาไปนั่งให้ได้เธอไอ้ยืดนู่
bà nè là cụ số thái ban này nè à là cụ bị chết đập ấy là cụ rong cha mày anh đập ấy ăn sao là cụ bị chết lại tay tôm toàn nè hay em một cái màu là em bay mà thơ là cụ đang thải chỉ đang thải ban là cụ chắc rõ mày chừng kia nu em thấy vô lại nè bà chiếc bay mà thơ mày bảo vệ lại không ai kì bà là cụ bị thông hay loại mềm khơi I envy that bà I envy that hay bảo ông viết mà châu không tách bọc mấy nhân màu ok đang thầm mạo dân chân này khó dân một con mai mũi đôi là mô lắc mà phở với sư bà ok bà áp hà ai ốc ba là bài thơ đại ba bà cái mấy châu màu tí nì bà xua than là lưu cái bắt bằng hai cái tiền mua nẹ tên nhớt thật mua nẹ tên đại giả nà cú đã đang có bên món cái lái này là cú tụng đại chứ muốn hẹn luộc thế cú mà cái play bò hạ bò viết từ viết là na ní bò như từ chứ là cú khuyên thế này khuyên cú đây à pha này mới này là cú ở bên cú thông máy ba ông mà đã mỏ đằng ta là cú đăng hai ban dây đăng bà ta nè lụa cua bà hai là bà anh ta ai đi hai nắng mua con bán này phê ở xe than đấy dương bánh thở ca đi bà ta lấy lại chung thở ấy nè lấy sầm co là thằng lấy sầm co anh từ bà em customer lấy sầm co bà con bà lấy sầm co thế thì chun dùng vào so cắt đây ok lô so lịch sĩ và lô so à tay thì chun ok cuộc lo với clay à tay thế chun bà lô so à tay thì chun mà thằng lấy sầm co tay thì chun bà mua tay chun còn với là thằng đang thế mày đấy bà là cú sầm co clay tay cho copy đi tới mua tới chỗ này về chúng ta được chụp một bộ bò thì ấy nó vào về nha nè lụa dương pra mua có được pra ta lấy còn thì có cái thằng vợ ta lấy đôi gì xong chưa mày nè của mua ai cho anh này ai cho anh chắc thì vợ ta lấy đấy của anh có ta lấy có mua hả viết anh khăn bao cho mà 20 nè thật anh lấy là của vợ ác anh ta lấy cho all love bà thì của pra ta lấy cho P đẹp ôn phơi bất bạc con ta khang trầm hôn khi cho bảo bảo ấy mình chấm bảo đặt nâng tơ và lấy lực hữu rồi đặt bạc này và bảo bình chất công vừa tàn chạy chạy thế bảo sức bảo bảo và trời cá ba là bài thơ bao màn tiền nè bao màn lấy riêng bọc bọc lợp mũi mày nè ăn lấy bọc lợp lấy riêng ở tây chun hơi nắng chung mùa tây chun
chương lệ riêng bộ lớp là EMPI ID chương sắp ông phần thêm parameter bay điện nè nà đã lươn tới môn lưu chăm mà phà bà lưu thương mây thương mây mơn nà miên máy bò chá ở phà môi mà nó nó thế biết máy cái tay bạn không được trên màu đi người có chuyện đây không máy bên bành hà mà bành hà nè có thể máy cho bác khu món này sao là mua giò món đó cái viên máy cái tay bạn thở đi ở trên thở mà ấy oh bọn này bọn dù ở small cái máy bên này bờ sân chia à thách phép bọc ôn nâng bia mình bên bánh hà việt sưu bà tê tay là sao bọc ôn tập bạm xuống mù bạm xuống mù à, bọc trao chứ cho bị đo ngay nâng tinh công việc tớ từ đó phép kê tha à na tình yêu dư cho bạn dô tê phép kê chăng cô à na tình yêu dư cho bạn nghĩa khâu dây hay khâu bạch lạc chồng tê à na tình yêu cô ta là bọc tình yêu mà thay việt đã khâu bạch tình yêu đấy ai tinh hoa ra vào thì biển cho nam ấy luôn nghĩa khâu và chút bước trong rồi chia ra một brand thì rồi rồi sau là tinh brand thì biển chán trong khởi khâu cái đầu và một lần cứu ót thì ca tinh anh ta mạnh brand thì và vợ nghĩa khâu anh hai ban panel này nè ban panel này ban này nè ban mai thơ ban mà này thì ok tôi mua được rồi ad ban mai thơ bảy hả cho vô vô report data nó càng khó mà miền máy bên phở thì nên là phở thay thay data nè mà như thay viết đi và bài vừa thay y bà ba mươi thay bài vừa thay y MPI ID ok xong đó cái mưa nè bà ông prai chui bà ông prai sẽ bảo ông ta về sẽ có bọn thật đăng hồi này bà vừa thay y MPI ID là của ad bản chất là của ông official không nè dạ tôi đang tham muốn official bán thôi mày tính lúc mà chắc chào sân á anh em phải thử tại mà chắc cao hôm nay ok nó sau phí tiết cái gì customer ID là cast ID thứ ba này cast ID bà nâng trong cái cứ cast name tiếng mới được ai ban ba mét thấp hẹn mình rồi ban rồi nãy đấy ban không vừa một lần mới ban hẹn ba mét hẹn thôi phần pram nữa muốn áo thun lốp à không lòng chào sân mau bị máy mau bị máy vì chết thật luôn ok mình cho là head ấy ban là cũng không design mà đặt viên nơi mà chuông mới kia ủa phải lo hay tôi đại gì tôi đại detail này đọc cái này đại trong đại detail từ nào mình nó sẽ đặt cái mức hai tất lực khu đại khi lực khu không sợ ấy hả à pha tới tam thôi
là cú không sẽ cú bấm đó lấy người ta đi đi thề tọ châu không thu bỏ à phá trong ông tam gọi rồi đang tham mấy cái ấy bộ ấy mà đặt tam cú chăng bà ta đại ta xem bên cái câu đó chung ds in invoice ba đứa con bạn à phá ad thì bỏ mất mà phê đời cú thứ cú ấy thứ ấy tam cú sân cái này thứ khóc plan hay tập đi cái này thứ vol không này thứ bà lúc đó thà DS in invoice ba đứa con bạn bà tách cho lòng vào đi thà à mấy ô mấy mình dễ hình với mày đại mấy mình thật ắt khó à mỗi data set chỉ phá một data set trong đi report mình lấy cái này hết khóc này thà bà là gấu bạc cắt chứ mỗi data DN vòi bàn đại phán máy cũng nghĩ là phẩm căn đi sao chân là tờ thơ à năng năng gì thầm mày năng thầm mày vẽ phim sắp đất tam tà ná đó và người ta thầm mày cũng phải nhá và sự đặt bái của bạn dạy cho mọi người ta không ta biết tới mọi người tay ơi à phà phà đó đại ta so cho ấy bà con mơ lại mấy con lại mua cái DS invoice hai môn nắng con ăn bạc cá người ta sẽ mua chúng ta DS in invoice chứ như vậy là DS invoice DS invoice bao nhiêu miền này ta sẽ bao nhiêu mền đấy bà chúng ta DT in invoice ok mất bà ấy thèm phi bao nhiêu ạ bà ông viên mà đã ăn cào lắm á phụ đã ăn cốm lắm rương po rương khẩn lỡ là phụ xong mình dây tết tụi bà ôn thì nè thèm thôi luôn ảnh phiêu tìm mùi bằng hành ấy ID tìm P pronoun tìm bay quantity tìm buôn price tìm pram cứ ấy bà hướng bà đá cho đá ấy tí cái ốc sâu thấp hả? Xong cái lạnh price thì chị ấy là hỏi current currency là hỏi tới bà amount có được như thế ôn cái thì chị currency là hỏi dân tới à mỗi là cô lập hai mươi à chun mười là cô phòng bạn hả? Rương đã po đã tam coi con này.
តោះសូមតោះឲ្យចាំសរេតាមក្រោយរឿងពណ៌ដូចពួកយើងចឹងសួរថាបើគេទិញ5មុខវាត្រូវមានខាងក្រោមមួយទៀតតោតាឯណាតោតាបងប្អូនអត់តមានអញ្ចឹងខ្ចីគេបានទេអផាមើលក្តារខៀនអារឿងស្រយស្រងហ្នឹងចាំតោះទេបាទនេះគេចឹងតោតាហ៎បាទតោតាអារឿងដាក់ពណ៌ចាំបងប្អូនស្រីតាមក្រោយអូខេអញ្ចឹងបើត្រូវការតោតាអញ្ចឹងត្រូវការអីមួយទៀតហើយតើមានប៉ារ៉ាមីធ័រមួយមួយទៀតបាទអញ្ចឹងអេប៉ារ៉ាមីធ័រទៀតមកដាក់ឈ្មោះគេប៉ារ៉ាមីធ័រមួយហ្នឹងបាទដាក់ថាតោតាទៅប៉ារ៉ាមីធ័រហ្នឹងបើសិនជាបងប្អូនគ្នាយល់បងប្អូនធ្វើលឿនណាបាទតែបងប្អូនមិនយល់ទេគ្រាន់បងប្អូនបានធ្វើតាមអញ្ចឹងលទ្ធផលមកជាស្អីក៏បងប្អូនអត់ដឹងដែរបាទលោកគ្រូនិយាយដដែលហ្នឹងកំថាំងលោកគ្រូនិយាយដដែលខ្ញុំខ្ញុំស្មតិចអស់ហ្នឹងបាទបង្កើនជំនឿចិត្តខ្លួនឯងទើបបានបងប្អូនគ្នាធ្វើវាទៅប្រកបក៏ដឹងថាអាណាជាប៉ារ៉ាមីធ័រត្រូវបង្កើតប៉ារ៉ាមីធ័រហើយពេលបង្កើតប៉ារ៉ាមីធ័រទៅអស់ប៉ារ៉ាមីធ័រដាក់ចូលក្នុងវាមានតែប៉ុណ្្នឹងបាទហើយដល់គេសើទុកទៅបាទលោកគ្រូក៏អត់ចាំឈ្មោះប៉ារ៉ាមីធ័រទាំងអស់ហ្នឹងដែរនិយាយត្រង់នេះបាទនៅទុកទៅខ្ញុំយើងដល់ពេលមានសេមកបបាក់ទៅមកបាទកត់ឈ្មោះប៉ារ៉ាមីធ័រក្នុងឯងទុកទៅផាបានកុំអស់នៅទំលាប់ឲ្យលឿនណាផាឆ្នាំទី3ហើយលោកគ្រូនិយាយដើម្បីឲ្យបងអូនថ្ងៃក្រោយទៅបងអូនធ្វើប្រឡងសង្គមមកទោះថាបើយើងយឺតតែយើងអាចទៅទាន់គេទេអូខេហើយអរគុណបងអូនមានប៉ាតមកធ្វើតាមបានតោះរាប់មក6អត់រាប់គ្រប់6បងអូនណាខ្វះ6បានថាមិនត្រឹមត្រូវទេហើយអញ្ចឹងបងតកាហ្វមួយរត់តកាឬកំត្រកាអញ្ចឹងធ្វើម៉េចហ៎អេតហ្វមួយទៀតមកដាក់ថា FOM OPT inInvoy ដាក់ថា FOM OPT Invoy អាផាបង្កើត form ថ្មីអញ្ចឹង add គេ project add window form បាទ window form ណាបាទថា FOM OPT Invoy បាទថា form សម្រាប់ Invoy បាទបងប្អូនមើលឈ្មោះកុំឲ្យខុសពីបលគូព្រោះបងប្អូនទីនេះត្រូវសរសេរកូដនៃលគូនឹងឯងបាទនេះឈ្មោះបលគូគឺ FOM OPT in invoice បាទគូឲ្យគេលើហ្នឹងបាទ report you user គូមួយទៅបាទ report viewer បាទអរពេញអក្រង់មកបាទហើយ report យកមួយណាគេហ្នឹងថាបានផមទៅគូreport viewer 1ដាក់បើគេវាមកមកហើយ
rồi report hay nè vô report mới nè bà vô OPT in invoice à phá à mô rồi report hay nè ok xưa thả ta bao thử ao viên modify là gì ấy nè bà đang nói tóc bà modifier viết tên chữ pop public modifier bà xong vô cái pop public mong chăm nó report mà nó bên đi bà ôn phương bay bốn đoàn mày nè bà ta nè khăn nông năng bà ôn thử xe ấy lưu form load nè form load bà form năng bà ôn thử xe ấy chương bà ôn thử tham môn thử xe thử lục đi chào ta nè lục chào môn năng thử xe bà ôn thử thay đường dân thay mấy kì dù xin cái kì Microsoft reporting WinForm bà chạy viên bà ôn thử cao tới toàn này bà Microsoft reporting WinForm sẽ cái tìm nuôi leave you mình report you mình nói lại chung mua phát nào ok xong màu bình phát xong màu form mình mà phát này đại chung mua ai V I N invoice mình nhé view invoice V I N V bà report viewer mấy ní là cũng đã chúng ta V I N V ok mà bây giờ view in invoice ok bà view invoice phá ba đấy nè mua hộp viện V I N V tỏ cho form load mà bình tìm mũi cơ ai V I N V năng anh đợi cái set cái set display mode cái print lay print layout win cái tiết dot zoom cái zoom mode smile cái zoom mode dot percent win zoom mode zoom percent thấm tu win zoom percent smart man rồi bà lấy đăng cái tay thế ở được hai mắt cứ mở rồi phía thế rồi bà đại đại đó được cọc sỏi đó này hắn đây là này chưa à. Đăng cái hay tầm rập chia nè form set là cũng là thừa ai ok đọc bên form import thưa luôn anh của đức này ớt bà mình thưa có hay từ phá ba này ok hai máu pi ở phòng vay tam ca tròn trăm vay tam phần này ở đây phải dùng vốn mình răn đá mình mà bọn ở Covid đó bọn mình report you vớt mấy con răn làm hạt bánh đá kìa thà copy bị cú mấy cả đá vì ai đẻ à là dù thà bộ bọn mình mấy con làm hạt bánh bọn răn đá thà ai mà bởi bọn tao hả đi mày tìm mình phong là ọt khơi nè mời giờ mày mời thật bánh thịt mời gì lưu hợp em ạ bà bắt tên nè bắt men nè chắc là gặp loại lục
mình sẽ nói miên mén này bờ copy bàn chém xuống này bọn copy phi form phải đã bờ việc khu vật bàn chém vật lột ai quậy đang phóng đang nói về ai biết và bọn copy trên phi form xây đặt máu hay cài mua đồ thì phó tất cho bây giờ đi chấm lại đá nè bà mà sân kia dư nắng rô nó phải nhạc hơi đi bà thà con vay report dù vơ nó nhạc miên đi có bà mới report thinh lưng mòn bà thì có bà ăn ở châu lạ bà bà đã phân bè với châu anh ăn tôi châu không thu lấy bà đi mà sẵn mà thấy bàn ta chút ai thâm nè à bà cho lại chút ai thâm nè bà hay rơi hiệu màu nè rai phí tên nè rai phí nâng hay dơ choose item hay rơi hiệu thăm Microsoft reporting WinForm và mình có một page sân hay nè mình dùng cái hay rơi hiệu phí thăm Microsoft reporting WinForm cô thông đa nó cái máu tỏ khuôn viên khi miệng ông tỏ chào đây là cô thay miệng ông tỏ phía chào bằng cả trẻ năng ảo tỏ cái sân này còn S8 có ấy ok ông bán cầm mắt lưu form load bó form import invoice mình này ta invoice ông print up in này tích sale ông tỏ cái bác form sale tích máu form sale hai chỗ không bật tông sale mới là cụ tịnh bật tông sale ok chỗ lớn à nay khang lớn là cụ ăn gì bàn gì vía đi dương gì tập nay thì thời dân bộ master xuống lên này master bọc tới tao ơi bao nó chia mấy cái pin hai bốn bao thuê này chắc vậy chấp vô ID mẹ nói bạn thắp bên video châu tôi hát bạn chấp vô ai ID hôn nó lươn cái bắt thử bóng lấy ID ạ thử bỏ suốt hát bảo ông mình chấp vô ID ta ta ban ID ở ná thử bóng là lươn invoice của mình chờ nó như thứ 242 nhưng gọi là cú đúng đất là làm quỷ là cú xuống bóng tệ bập văn ní thử ai kì nè chấp vô ai kì bà đặt ID bà đặt ném QTY unit price mấy đứa gặp mẹ bà chú ta ăn nạ kia nè đi thi được thề chém đi thi được thề bốn khoai cái mùi khoai máu à máu ăn bì nè bà mà bị chú thì vái con nâng tố ớ tố con nâng price bà là hẹn miên phần nâng thâm hiệp chú ta cả con nạ bao nè thá đấy con đạo men cũng là thá đấy bao mờ đi thi thì theo bao mình phải mang phiền mình tập buồn này data theo bao bao cái mình mang phiền pram bị chui nó đang tay cao đấy học tiền chiếc bị chọn pram nó có pram cái đây mày đấy thưa mày chẳng chiếc là khu mạch của má cú chơi ở nông môi sân cú chơi đấy bà con mời cú phan gom đấy tay lên đi thi thì thế lại đi thi ấy mình in gọi bàn à bàn pro id pro name chú gì thi vài mảnh prai ghế prai đại đôi xây cái tiền anh ấy ta đi thi ghi mình xong bộ mưa phải sân tới bà vì anh mình ấy thì còn ta copy phát màu thế cô mình hay sạp bảo sân bà đi thi thì theo pháo nó vì mình cục đôi ảnh không bài nhé bài cho lấy ra là khúc cài đấy bởi ông cài năng tại sao bảo thử cài nó vừa đi được trong Azure server còn thử cài ạ tìm pram cửa ấy bà xong bảo mưa thì sân tới bà bảo ông này giúp bảo thử chọn bảo ông này mà giúp bảo mưa chân ta dậy bính ăn màu
ôn ai dốt bông tử ôn nam mình dốt bông tử sần chép ôn mở prai đi chữ string ấy tần trời string quan thấy chữ in on prai chữ float của dùng ăn form ăn luôn hai nữa hai float hai nữa tai đi thi in white ôn miên còn lâm hai nữa nè chém cái này bông tử ấy nè cúc xe đang mua tiền tạm mua tiền tại đi thi bánh đi thi in invoice tại hai mươi mua tiền rồi vì thật phi con đường ấy ba nó gồng bàn chú con chú ăn thế nè cái chú chắc cái gì đó chú chúng tôi anh em chú ăn chém phê năng đi thi invoice bên gù mới làm lại nè bị chung tới ba này ok tỏ con phần đấy nhá từ na nó cái gì mà master đam bay bình chun tầm lại tại ao parameter ta sẽ làm mấy hai thằng mấy chun parameter thân sân thế mày cái report ông mình parameter report đấy mình chưa có report cái gì report report parameter đó hay là file cái gì nó không đi Microsoft reporting report nữa xong mà hàng lớp time hay là file mùi using Microsoft reporting win win form và sometimes Microsoft reporting win form mùi bà phố dự tạc pra report parameter hai nè bà hai xong mà vinh bà report cái gì report parameter mình mấy mình phải mua mình này chúng ta ăn P1 đấy đó chưa cần chuyện P1 cơ ấy tìm vòi em bơi nè ok chúng ta ăn bị lưu cho khó mà nè hoặc bị lưu cho khó mình chẳng phải ta sẽ làm chẳng P1 xe mạng là như cái gì như cái gì report cái gì report parameter chung ấy mình invoice INV cái gì mà nhu INV N N O ta ghi dựng làm lại gì nè nè giật máy bên nè, nhịp ông vào đây sẽ cái gì? Anh ấy cứ xe lại đi mày nè, chơi số tài nên nó thằng khóm nè, tao hủy ở, chơi là cũng cắt đàn nắng, tao na với, nơi thằng lười với mình, chơi p nắng à, cái lái nè, xe lại đi là cũng miền lại nè, miền hai nè, bà miền hai ta to ta ao in voi bàn à, chơi xe là gì? Xe lại đi, bà bỏ tao mua, thu ơi to string ba ni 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 các ông kia tới xây bên khang ក្រោម à ni bản đà của chúng chấp vô ID sẵn mình bóc tới tám tám ក្រោយ ba hay cho mấy tiệt bán P1 1 nè on the set bị ở cho mấy tiệt form report mình chmua ấy form opt invoice chẳng thật chẳng cụ thật opt invoice smile này ấy new opt invoice chẳng ông anh hai form mà nè hai form mà ấy hai form mà ông tập hẹp với thầy chị ấy vì chia local đi report medical man chẳng ấy kì OPT invoice tọt cái game mày nhớ nơi lơ form mình đang bảo miền report view mới mày nè chmua cái win này dot processing cái processing mode smile cái smile đang processing mode dot local local nó chạm ở hai đứa bạn giờ về local
đời xa vị trí local report bà vị trí local report chẳng thể to thế đó thời bắt cam thế đó local là gì local report là gọi là L O P T bàn ạ L O P T smile là ai form bốn chú mối nổ khăn lưu bánh nhổ O P T invoice dot win dot log local report មានន័យថាយើងប្រាប់វាជាស្អីនេះវាជា local report អញ្ចឹងបើជា local report តើវាឈ្មោះអីអញ្ចឹង l គេ opt.display គេនេះប្រាប់អត់ឈ្មោះអីមែន opt in invoice odl lc ថាអត់តូនមើលអា4នេះគឺសំខាន់ជាងគេបើបងអូនគ្នាអា4ហ្នឹងទេតើបងអូនបញ្ជូនអីទៅណាបាទអញ្ចឹងបងអូនមើលថានេះគឺអីគេបងមិញជា form របស់បងអូនណា form របស់បងបង្កើតសម្រាប់ធ្វើអីសម្រាប់បង្ហាញ report បាទយើងគាត់ប្រាប់វាថាវាជា local report អញ្ចឹង local report របស់យើងគឺឈ្មោះថា all lpt បាទ lopt ជា local report ហើយ report នេះឈ្មោះថា opt invoice all lda lc បាទអញ្ចឹងបងមក report ហ្នឹងបាទមានស្ដាប់ទេផងទៅបាយទៅធម្មតា report ទៅការ clear ចោលសិនណាទៅការ clear អត់បាទអញ្ចឹង lopt.datasource. អីគេសិន .clear បាទអញ្ចឹង clear អស់នៅ clear អស់បើ clear អស់តើវាអាចបញ្ជូន datasource ទៅបានអត់អញ្ចឹងបងសកាប្រាប់ប្រាស់គេមកទៀត report អីគេ report data គេដែលតែសោះ ODS បានទេស្មើនឹង new អីគេ report data សោះ data សោះបងឈ្មោះអីនៅលើ report បងណោះ DS in invoice ហើយបងធ្វើបញ្ជូនទៅណាគេទៅមិញមិញបងធ្វើអីគេនេះធ្វើគេនេះមិញអានេះបងធ្វើអីមិញនេះអានតែចូលវាមែនទេផ្នែក detail អញ្ចឹងត្រូវការបញ្ជូនទៅDT គេ DT invoice អញ្ចឹងបងបញ្ជូន DT invoice ឲ្យណាគេតើ DS in invoice ឯណាទៅ DS invoice បងអានេះអត់បាទអញ្ចឹងត្រាប់បាត់ហើយមក sell បាទអូខេតោះគេមកមកវគ្គសិនបើអញ្ចឹងទេតោះគេមកវិញវិញស្អីមិនសមមិញហើយមិនសាហើយបាទបានប្រាប់វាថានេះបញ្ជូនអានេះមែនទេតែបងមិនបាន add data source ចូលក្នុង report នៅអញ្ចឹងអីគេ report បងឈ្មោះអី l គេនោះ lopt. អីគេ .data គេ data source .add add អីគេចឹង ods អញ្ចឹងពេលហ្នឹង ods យើងបញ្ជូនឲ្យណាគេហើយអាផាគេគាត់ដល់ដូរ7គាត់នេះទៅ8វិញបាទចាំបានគាត់ថាទៅ6សិនហ្នឹងអញ្ចឹងពេលហ្នឹងអាផ្នែក detail បញ្ជូនទៅនៅបញ្ជូនទៅបាត់ហើយ detail ហ៎តែផ្នែក master បញ្ជូនទៅនៅអញ្ចឹងសួរថាខាងក្រោមនេះបងអូនកំពុងតែធ្វើអីនេះ master អញ្ចឹងបងអូនបានបញ្ជូនទៅនៅហ្នឹង local report បងឈ្មោះអី lopt. ដល់គេ set parameter មួយណា p1 អញ្ចឹងពេលហ្នឹង p1 ទៅនៅតើបងអូនមាន p ប្រមាណអញ្ចឹងយ៉ាងមិនទៀតពីត្រឹមនឹងមកគ្រូមិនខ្វល់ទេនេះតែសារវាដូចគ្នា P គេសិនសំពោមើលអំឡែត P2 បាទ P គេទៀតអផាពេលតែអ្វីមកតាមគ្រូណាតម្លាក់វាចុះមកគ្រូវាដើម្បីបងអូនសួររាប់បាទគ្រូសុំមក plus សិនដើម្បីគ្រូទៅសរុបហើយបងអូនគ្នាធ្វើបាន P4P5 បាទនឹងចុងក្រោយគឺ P6 បាទសុំតគេមើលមកវិញបាទ P1 បងអូនគឺបញ្ជូននឹងគេលេខ ID ត្រឹមត្រូវអត់ត្រឹមត្រូវហើយតែបងអូនហ្នឹងថា ID បងអូនលេខ1លេខ2លេខ3ហ្នឹងដល់ពេលបងអូនបញ្ជូនទៅវាមិនចង់ចង់ឲ្យបងប្អូនចង់ format វា format ឲ្យទៅជា001 002 format ឯណា
nơi đang thơm mày cái đây chị ấy cái string on string ấy cái string format ấy cái bá nó mà đi vào number đó format đi cho bà format string ấy con cho format rồi này นี่อ๋ออืมบ่า string format ใช่กี่ส่งจอยส่งมันดองแล้วกูเอาส่งผมมุ้ยดองบ้านเลยบ่าผมมุ้ยดองคือเบาเบาเลยบ่าจำฟักขัดจำไทม์เดี๋ยวเถอะแจ้งเป็นนั่งอ่ะวิ่ง format ตัวใหญ่ใหญ่ปัญญาบองเปลี่ยนนะจำไปจำแปลบองเปลี่ยนสำหรับอาคารนะฟังผมจอมวยบ่าเชียงเป็นนั่งยืมอันฟอร์มัตไอดีตัวใหญ่ใหญ่โซ่มันตรงผมมือตรงไงเชียงบลัยยังไม่หลงดังไงบ่ามวยก็มาตีปีคือไออินไวท์ไงมึงอินไวท์เด็ดเชียงไอ้กี่แกตัวไอเด็ดเด็ดยังปีหน้าย่อปีเด็ดทางพิกเกอร์มาเนี่ยมันเจ้ามันใส่ไลดีเด้คือไอ DTP set up value to string up to string ได้ to string ได้ดำไปปอนเธอไอปอนบอมกับมันเป็นบ้านตามจะมาปอนนู้ไอ้เกดีดีอัมอัมวายวายไอ้เด็ดไอ้เอ็ดอัมอัมไอ้เอสเธออัดบ่าวป้อมบ้านเชียงเวียมันโลเตอร์มันโลเตอร์มักส่งมักส่งบ่าป้อมมือสั่นบ่าอินไวท์ได้แต่มวยอ่ะบ่าป้อมมือหลุดสั่นมักแรสั่นบ่าตีใบเลยเอ็มพีกี้เนี่ยเอ็มพีไอดีสู้ทางซิสเต็มนี่เปรียบป้อมปราณนั่นล็อกโชว์ล็อกโชว์ล็อกบ่ล็อกโชว์มันไอดีเชียงไกลนี่เป็นชุดในกีตาร์ไมค์เก้ไมค์ออฟเพอร์ตอนนี้เก้ EMPI ID ทูเอทูสตริงผมพูดอะไรไปเฉยเฉยสตริงน้องบ่าไอเดียคาสไอเก้คาสไอดีคาสไอดีอยู่ปีไหนเป็นบล็อกไงเป็นไงเอาเรื่องที่มันจับอยู่ทอดเชียงยี่เก้เป็นทีทีเก้ทีทีคาสID ดอทไอเก้ดอทเต็กคาสแนมอยู่ปีแน่คาสแนมอยู่ปีแน่ CBO คาสดอทไอเก้ดอทเต็กช่วยเราไปไปแบบมวยโตต่าเคยเลือกฟอร์มเซลล์เปล่ามิสัยนี่ทางเขาไม่โตต่าหรอเยอะบานะบาเจ้าทีทีกี่เดซิมอลเลยกี่เดซิมอลดอทพาสโอ้ยใครไม่เชื่อขนมบ้ามันชื่อตะลาให้แม่เนี่ยบ้าชื่อตะลาคนจะจับไปสั้นเบอร์ไม่ชื่อตะลาให้สูบบุกเชื่อเลยเจ้าไกลเนี่ยอันนู้นไม่เอาชื่อแกรนซี่บาอะไรไม่ใช่โย่ติ๊กบกโตตายโย่บ้องเออทำไมบ่บ้าบ่าทีทีโตบ่าบ่วิเคราะห์เตยอย่างนั้นทำยังกายตามตามเราดอทติ๊กเอ็นนัตติ๊กบ่าดอทติ๊กอ๋อเนยเชื่องบ่เป้าในโตตาเชื่องอะไรไหมเนี่ยบ่าไกลนี่จำไปฟอร์มัตเตอร์การันซีเอ๊ะไหมยังไงเนี่ยโย่ไอ้เชื่องคุณสมกายไปตัวใจบิ้งใส่ number ไว้ยูเชนยู default โอเคจะไปยู default ยังไม่ไปไหนบ่าคิดยังไงหนึ่งต่อให้มือมา present เอาคือระดับพอมือสั่นบานออกให้ทัวร์เตอร์ตรำเตอร์ตาฟอร์มเอาเป็นบางหนึ่งจะไอ้กี่ report invoice ตอนไอ้กี่
dot show ไอ้ติด show ไอ้ติด report invoice dot win ดอทเก้ report re refresh re report บ่าส้มเอาเมื่อมา present เอาลูกเถอะมือสั่นบ่าเบอร์มันจังเทวอลต้องออกนี่โอ้สมโตโตไอ้กี่ไหมโตตาโอเคเอาคนส้มเมื่อต้องให้สั่นนะเอาไปแอร์เลยสั่นกัดล่างมาสั่นหมดเบอร์กันนะเบอร์มันเอาลูกรันมันเทเข้ามาคือเข้าของออกนี่เองจังเบอร์ลูกเตามวยต่อเพียงงี้หนึ่งทุ่มตามกึมลินดาเนี่ยลู่อย่าจันทร์ของคนไอ้อย่าดังขนาดนั้นกินเนี่ยลู่บ่าเจ้าเลยโอเคยังอยู่ให้ดังอัดเลยสำหรับให้มือดำไปยูคัสเตอร์วิวจะใส่โอเคมาแล้วนะตัวนึงก็ติ้งหลิงมวยบ่าแอดเจ้าเลยก็ติ้งหลิงมวยที่ยิงเชื่อไปเจ้าบ่าไหนก็ติ้งหลิงปีมาดองก็ติ้งมวยที่บังอุตหอก็บังดองมวยเนี่ยลู่ก็เชื่อก็ได้บ่าโอเคเอาไปเป็นทำเต้ไปเซฟไว้นะบ่าตรงร้านนี่เอาเดี๋ยวเคยดีโหลดคือร้านนี่บริดีพอโหลดเต้คือแกงไงโอ้ไอ้ยังด่าซอทอมไอ้ซอโต้สมโต้ถึงเขาไหมยังเชื่อใครใครเถอะมักดับเปิลตีจบมักดับเปิลตียืดไหมอันจะไปดังไปจับเอาไปมันสิ้นซิสเต็มยืดบ่าเต็งวีตาใบดอกอันนี้มาดอกถามไปปีบ่าเล่นไก่บัดเล่นเปิลอ่ะอาจิงมาเอาดิเนี่ยอาจิงโซนโซนดิโอเคเนอะมาไปมันยิงยิงไก่พี่บ่าหรือว่าจานได้นี่เล่นนะกี้อัดเล็กบวกกันแล้วชั่วโมงมาอ่อนเลยมาอ่อนให้เชียงเข้าคือไกลน่ะโอเคแล้วเรื่องเข้าโฟมัสได้ไหมเนี่ยโอเคส่งมาต่อคืนนี้เตอร์สันเข้าโฟมัสสู่กายบ่าบวกเข้าเก้าปันยี่บาทกายส่งปอนมือมากู้บอกวีบ่าไม่ต้องให้จับตำแหน่งตำติมเปิลไหมเนี่ยบ่าเชียงจับพีบอลมาถอดติมเปิลให้หน่อยนี่เราได้เลยติมเปิลให้หน่อยบ่าต่อมากู้ข้างใน บ่า